Buenos días, señora Rosa. Tome asiento. Yo soy la licenciada Liliana. En esta cita, me va a dar tu historia clínica. En esta cita vamos a hacerte las maniobras de Leopold para ver cómo está ubicado tu bebito dentro de tu barriga, ¿ya? Pero para eso primero debes ir a miccionar. Maniobras de Leopold. Para eso se necesita los siguientes materiales. La historia clínica y mis manos deben estar tibias. El paciente debe estar en posición dorsal con las piernas separadas, sin almohadas. Señora Rosa, le voy a hacer las maniobras de Leopold para ver cómo se encuentra ubicado su bebé dentro de su barriga, ¿no? Para que usted pueda dar un parto normal. Esta maniobra se realiza a las primigestas a las 20 semanas y después a las 28 semanas. La primera maniobra es para ver qué polo fetal está ocupando en el fondo uterino. Para eso voy a hacer las maniobras con la yema de mis dedos en forma circular, un poco profunda, para encontrar las características si es del feto. Si está en la cabeza hacia arriba, voy a encontrar las 3 R: redondo, regular y rígido. Y si está el pelviano hacia arriba, voy a encontrar las 3 Is: impreciso, irritable y irregular. Siempre el examinador debe estar a un lado y mirando hacia arriba, hacia la cabeza del paciente. La segunda maniobra permite diagnosticar la posición y la situación de ambos flancos, flanco derecho y flanco izquierdo. Para eso yo voy a empujar con la mano izquierda, voy a poner así, y con la yema de mis manos, de mis dedos, en forma circular voy a encontrar las características. Aquí se encuentra el dorso y aquí debe estar las partes fetales. En el dorso, de esta forma, yo empujo un poco así con mi palma de mi mano, presionando, y con esto voy a buscar, ¿no?, las características, las diversas características del dorso, que es redondo y convexo. De la misma forma, con la mano derecha voy a empujar a este lado, presionando un poco, y voy a buscar igual las características de las partes fetales. De la misma forma, irregular, irritable, impreciso. Esa es la segunda maniobra. Yo. Tercera maniobra. La tercera maniobra es para determinar el polo fetal, si es podálico o cefálico. La maniobra conocida como la maniobra del peloteo. Mi mano voy a colocar en pinza y voy a colocar en el borde superior de la sínfisis de pubis. Y voy a hacer un movimiento de derecha a izquierda para ver si hay peloteo, quiere decir que la presentación no está encajada. Pero si no hay peloteo, quiere decir que la presentación está encajada. La cuarta maniobra. La cuarta maniobra es para la maniobra de confirmación, ¿no?, que va a determinar si la presentación está encajada, ¿no? Vamos a confirmar los primeros hallazgos. Para esto, el examinador permanece al lado derecho de la paciente, pero orienta su cuerpo viendo los pies de la paciente. Con la punta de los dedos de ambas manos ejerce una presión profunda tratando de introducirlo a la entrada de la pelvis.
Cuando la presentación está encajada, esta no permite la introducción de los dedos. Se realiza con movimientos circulares por encima del borde superior de la sínfisis para poder palpar las características. En este caso vamos a palpar la astresis irregular, impreciso, irritable. No se realiza similar a la primera maniobra, ¿no? En este caso, el fondo que está ocupando es el pelviano. Otra cosa que nos ayuda a la cuarta maniobra es a poder ver la altura de la presentación, ¿no? Es cuánto la cabeza del feto ha descendido a la sínfisis. Vamos a encontrar 3: abocado, libre, como vemos acá, o encajado. Buenos días, señora Rosa, tome asiento. Soy la licenciada Juliana, historia clínica me vas a dar. Yo soy la licenciada Juliana. En esta cita lo que vamos a hacer es, vamos a hacer la auscultación de los latidos cardíacos de tu bebé, ¿ya? Para eso te voy a pedir que vayas a miccionar para que te eches en la camilla, ¿ya? Auscultación de la frecuencia cardíaca fetal. Señora Rosa, en esta oportunidad vamos a escuchar los latidos del corazoncito de tu bebé, ¿ya? Para eso, el paciente está en decúbito dorsal, sin almohadas, ya miccionado antes. Los siguientes materiales son la historia clínica, estetoscopio de Pinar, que se utiliza en las 20 y 22ª semana. En cambio, con el Doppler se realiza a las 10 y 12ª semana. Para eso, el extremo ancho se apoya contra el vientre de la embarazada, ¿no? Mientras la persona ausculta a través del otro extremo, que es más estrecho y tiene a la redonda donde se apoya el pabellón auricular. Para realizar la auscultación fetal, primero se debe realizar la segunda maniobra del Leopold para ubicar el dorso fetal y a partir de ahí el hombro anterior y anatómicamente en el mismo sitio para la auscultación del latido cardíaco. Ahí colocamos el estetoscopio de Pinar, ¿no? Por ejemplo, en este caso está en una presentación podálica y vamos a realizarle por encima de la cicatriz umbilical, puede ser al lado derecho o al lado izquierdo. Se le va a contabilizar en 1 minuto. El normal es de 120 a 160 latidos por minuto. En este caso, el feto tiene 120 latidos por minuto. Si hubiera sido la presentación cefálica, va a ser por debajo de la cicatriz umbilical, ¿no? Puede ser a la derecha o a la izquierda. Si la situación es transversa, puede ser a nivel de la cicatriz umbilical, a la derecha o a la izquierda, ¿no?